Justice for Senate Justice. Justice for Senate Justice. Justice for Abulani. Kule family yakwami sidibaniso kuhlonye nayo. Inkokheli zopolitiko zemibutho engazitalula ezikhoyo amabandla akhoyo inkokheli zakwamoya ezikhoyo onesi abasebenza ekliniki nazo zonke nomisi nabantwana besikolo abakhoyo bazokwenza lento inye behamba bekhokhelwa inkosazana. Masifika pha uyanibonisa ke le ndaba azithathe kube sebezithathela iflops singakubo nathi le ndaba esifumana eziflops kuyo. Ndayijonga le ndawo ingqushu kuyabonakala ikhonto bisenzeka nje ukuhlwabaza lamatyholo wavula. Ndithi ke ngoku xa ndithi masingene simkhangele uthi hayi sihambile le ndawo yonke besibanintsi apha ke iDictys ngomvulo sihambile ke ngolwesibini ngale mini it was i-3rd sihambile yonke le nhlambo akekho lo mntana apha phaya ke ubuya qapela bandiyaqapela kakuhle kunembumbana zekhimbi abantu bapha balahla abaplastic begcwalise abaplastic bamnyama bakamasipala ngento zekhimbi ikhimbi ezi abantwana banantsikwa kuzo inapkin. Now ke ngoku into yenzeka xa ingqamla ngoba basingangeni babese bengenile ndiqonda noko ngebembonile andifuna utsho kuba hey le ndlela kwenzeka ngayo apha andinika isithemba ndibuze ke ngoba bendibalisela bendlela statement iphila ntwana uthi ibikisela unqunqa kweni ithi lahle kule ifoni yesithathu athi inobikhona kwelakala sibuze ke nakabantu kabomakhelwane bebengathi bayasondela bathi khona pha ndithi ngicela siye kulala ntwana xa sifika ke ngopha kulala ntwana ayikho le ntwana akekho umama wayo kubekho umakhelwane ongusindiswa ophuma kuRondo. Ndithi bhuti ingathi ngeke senze iplan elehlobo siyothatha ispeaker sikhwaze abahlali beze kugcwala ehlathi. Eneneni ke ngokona ngoko kasibesa sathatha khona sizothatha ispeaker sethu nobhala selala usishiya pha kula container yamaSomali sadibana nomfoko uthanda uqeshwa ke ba makakhwaze umzamo uqolotyana umhlongo hayi wasisa sasifumana ispeaker sakhwaza uhlilala nyani shem abahlali sicela ke noko mabasinike ibackup hayi baphuma ke sawela indlela sawuthi ebhekela sadibana basebhekela sayinqalenye yathi ke ngoba ke lo mntana aba ke uyakokeleka ba ikhona intwana pha ugqibeleli ikhona indlu ne-upstairs xa uwelele ejongulanga enamagali pha ukabe pha xa sifika abasebhekela ke ngokubona sebeyatheke pha ba siyomjonga bayemjonga pha lo mntana sawuqokelelana ke sadibana khona pha ngaphantsi pha xa ubheke ejongulanga yathi ke ngokulonto lento yokupatrola yokukhangela lo mntana masiqala apha ngaphantsi unyuka nenhlambo uza ngapha ngenhla eneneni ke kube njalo saphuma ephulo nawo ngoku sitheka ndibona kuyalandelelwana ndikumalusi musa xa ukhangela ingoma nikwazi ulandelelana nditsho kubo ndithi ndicela singalandelelelani bethuna wonke umntu magcwala ithafa nyani sohlulelane ke siyowela ke lo ndawana ke ingumfulanyana sawela le ndawo umfulanyana kunendledlana ke ndiboma ihamba imfuyo nakule ndlela ngosiyalandelelana ndithi nalapha mawungalandelela amadoda kubekho umama kuthiwa nguNozamile olapha next door aphuma boma ungena kwihlathi enqombe eyilandoyikisa le ndawo ayakuyo nalapha kunezikhimbi zigcwele koplastic esimane siqwalasela kuzo nawo ke ngoku aphuma ngale ndlela ithi ke ngoku mina into endithethayo hey singakhangela omnye kuzolahleka omnye nyani ndingene ndimlandele andilandele uba ungqiva andilandele unyana walo mama sihambe sikhangela ke simane udibana nale mindilili yento uyaqonda masikandikhangela umuntu noko hey athi umama egqibeleni hey indlela iphelile apha ndishifte ke ngoba benilapha emveni kwakhe andilandele ubawo lo endilandele unyana walo mama ndithi ndisaqwalasele man
ndibona indledlana ngapha kwalamatyholo nje bandike ndiwachiliza ba mandizame ba ndiphumele ngapha nansi indlela ngo nansi indlela sifumene ngomfuru ba ndikwazi uhamba still nayo ke indlela ebhokwe ngoba amatyholo still asakhona ba bayadika ba mawasiwachilize naw ke ngondawufika kule ndlela ndithatha amanye amabini kaloku ba siqwalasela kwanto ephansi naw kanti ndawujonga kuthi rhiphu umbilini rhiphu umbilini ndibambe lo tata usemveni kwami ndithi nanku lo mntana kamba ngendlela esivela ngayo kuye ujonge le naw thina sithe gqinga kwelicala inhloko yakhe ngakuyo ubhodile lo mntu ndiyamona unamabele qha ke ngokwengqondweni kum ingathi zimpundu lamabele esisilamba sipinki and black now goku engqondweni kum hey ngamathumbu la simpundu ezinqunqiwe lo mntana ndithi nanku lo mntana naye utata lo ndihamba naye abesithi yo nguye sikhwaza abantu izani aba bonke besihamba nabo izani bethuna nangu umntana sitsho ke isikhali babo nomama babo bebelapha nosista babo bebelapha sibe sijikela xa sijikela umvelela ngapha yaba le ndawo ibuqimqinwa sifike umasipala unoplastic abamnyama unoplastic abablue abakhulu lo mntana ungqongqile ugqonywe ngoplastic ikhuni lesiphingo elinganga 1 meter lihlohlwe nala plastic uya apha kusisi ngaphansi sometimes awukhwaza ke kubekho ne-CPF ithi ke ngoku i-CPF ningasondeli imanzi afuna amapolisa uSiphiwo fani yakhe uSiphiwo yazi oyi-CPF abe-Kisbethe police station sesincamile sesiqonda siyawazonda amapolisa because umsebenzi awakwazi wenza sesizizinja sikhangela abantu bethu kodwa ke uCaptain uyawasiphendula izona wathi basokola nje okwetransport inye ivene uba ibheke eSunny South kunzima mayikhawuleze ibuye isaphinda ilungise nye izinto ngapha enkosi omama balapha ekhaya nani botata sibona sinjena nje sizothi kuni ngxe akuhlanga lungehlanga kunjena kuwo wonke amakhaya sizonicenga okokuba nithuthuzeleke nindibona ndinjena nje ndibuhlungu apha ngaphakathi ndimbonele lo mntana phaya efotweni ungumntana oseze ngobuso elizweni andiqinisekanga ukuba yintoni lingaka yenzileyo ibinombangela into balentwana ithi xa ingene nguSathane ithathe esi sigqibo esikhohlakele kangaka Basencerha i-Community Police Forum ayibuye bayingabi ngamapolisa asebenza labantu bayibe ngabantu abasebenza lamapolisa amapolisa yenza umsebenzi wabo thina owethu thini umsebenzi wakho ungumhlali thina umsebenzi wakho ungumhlali ngoba le ndawo kuthiwa yi-communal living usho ukuthi sihla ngumhlaba wethu sonke singabantu abanye asinawuphilinga selokishini bethuna asikho selokishini apha asanga zozosebenza kusemakhaya apha asinayo indawo ngoba umuntu nobuphina into athembele ngayo banda kuguduka mina xa ndohlulakele apha ngoku ke xa kule ndawo azagudukela kuyo ifana le asuka kuyo usayaphi emakhaya kodwa ungadixwa kwezila zethu siyadixwa ngoku nazo ne-burglar proof azingekho zonto qala kuvuliwe ayikho ngokulonto kusekho semakhaya kusekho sezilalini kubuloki isharha mahluko nje uba banetha thina sinayo otherwise impilo esiyiphilayo nabantwana bethu bethunana kho lento okuthiwa liphara akakho kumntana ozalwe liphara zange abekho zange umama athi xa ezala athi ndalizala iphara lakheka apha ekuhlaleni kufuneka silungisa amakhaya ethu umntana ulahleka apha ekuhlaleni funda into ezingekhoyo kuthiwe utye ithufu lahlekwe ingqondo ahlale umhlali walapha elalini umnext wakhe
ethengisa lethufu kuthule kuthi gcwake lala akho muntu uyithethayo kodwa uyaziwa lo muntu uyithengisayo ulapha phakathi kwethu uhamba nathi ngoba nalo wenze esisehlo akaveli kwenye ilali akaveli kwenye lokishi akaveli kwenye indawo usuka phi apha phakathi kwethu usho ukuthi nalapha phakathi kwethu khona okhoyo onazo ezingcinga zinjeni kuba mdaka zokuhlukumeza nokubulala abantwana bethu oh ntongumfazana buhlungu banguwe umuntu amise ngoba udoda bakhe engakwazi ukuziphatha kanti indoda intoni lento okuthiwa indoda ukuziphatha ubudoda bethuna ukuziphatha so bahla ndiyacela sibambisane apha ekuhlaleni kwethu siyazi ba ayikho enye indawo esizawubalekela kuyo ngaphandle kwalesi kuyo xa singakwazi ukuyilungisa sikwazi ukuhlalisana ngesidima nesithozele nembeko akhwapho saya khona amapolisa ngayenza yonke amapolisa ayabamba awaqeqesha amapolisa ingqeqesho iphi isekhaya ayikho sepolisa ipolisa umsebenzi wayo kubamba umuntu osewonile ngoba naxa sithi sidishana nevictims sidishana nesilonda asikayidishani necause yesilonda men for action sithembelene ngani ke nani bomama notata abakhoyo ukukhusela abantwana bethu kwezilala esihlala kuzo dibulale bethunana ne-leadership yaseNcekhe ingakumbi yase-Village 4 ngokuthi ibambe iqhuma yonke lento ibize abahlali bade babanjwa benzi balento ibhlungu nembi kangaka lusapho lwakwamve sithi tutwini khona ivesi pha kuMatthew 11 anoba ngu20 bani na ethi izani kum nina nonke ababulelekayo nisindwa imithwalo yenu ndizanika ukuphumla senibambelele apho ke bomama bam notata bam belikhaya ngoba kaloku uyazi xa into esehla emntwini akhanga yazi biza kwehla kuye lento injena ingehla nakum nakumama wakho nakwintombi yakho ayikhethe ekhaya awuzuyazi biza kwehleka nini yilonto ke kufuneka xa kunjena sisukume sonke sivakalise uba sithi no ekuhlukunyezweni komama nasekubulaweni komama ngotata ewe siyayiqonda ke baba khona otata bahlukumekezayo nayo kufuneka ihoyiwe lonto tata kuba kubona abathethi kodwa ngule yethu seyibuqheleka ngoku mayingaqheleki bethuni into embi kangaka mayingaqheleki inzontsundu ndiyabulela Bantu abadala cha makho